Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me avame nüüd Autodesk Civil 3D tarkvara selleks, et sinna üle kanda InfraWorks tarkvaras tehtud eskiis. Seega kõigepealt ma sulgen InfraWorks tarkvara ja nüüd käivitan Civil 3D tarkvara, kas siis desktopi ikoonilt või kui seda siin ei juhtu olema, siis otsin seda programmide menüüst, nii et Civil 3D. Kui Civil 3D tarkvara on käivitunud, siis üldjuhul luuakse ka üks tühi joonis. Juhul kui seda ei ole tehtud, siis alati on võimalik Civil 3D tarkvaras korraga töötada ka mitme joonisega või siis see uus tühi joonis lihtsalt luua. Selleks võib klikkida siin C-tähe nupu peal, valida New ja seejärel Drawing. Ja miks alguses just seda varianti ma soovitan, on asjaolu, et nüüd mul on võimalik valida ka millisel joonise mallil see uus joonis või uus tühi joonis luuakse. Ja kindlasti ma peaksin tagama, et see oleks siis metric baasil tehtud. Malljoonised siin AutoCAD-i põhistes tarkvarades kannavad failiaiendid T-V-TH. Kui ma osutan ühele neist, siis selle baasil luuakse nüüd Civil 3D DVG joonis. Nii et ma otseselt ei ava seda, vaid ma loon selle baasil uue joonise. Aga selles mallis, templates, on siis tegelikult olemas olulised seadistused ja võibolla kõige klassikalisem seadistus on see, et ühikute süsteem on meeter. Klikkides Open, näen ma, et luuakse oma, et selline tab või paan ja vaikimisi kannab see siis nimetust kas Drawing 1 või Drawing 2. Ma võin need segavad variandid lihtsalt ka sulgeda, klikkides ristil ja juhul kui seal mingid muudatusi on tehtud, siis tegelikult salvestamist ei küsi. Kui oli midagi tehtud, siis küsitakse, kas ma soovin salvestada. Hetkel ma seda joonist ei soovi salvestada ja keskendun just sellele viimasele Drawing 2 variandile. Muidugi selle ma võin salvestada ja võin seda teha kas siin siis Drawing 2 peal parem klõps ja save as, aga leian selle save nupuga siit ülevalt, leian ka C-tähe alt, nii et neid variante alati on mitu tükki. Võin kasutada ka klahvi kombinatsiooni lihtsalt Ctrl S. Võtan Save as Drawing ja panen selle näiteks hetkel desktopi peale. Loon võibolla siia ajutiselt ühe uue kataloogi põhiprojekt ja annan seejärel nimetuse. Näiteks ehitajate sõpruse puieste tänava nimetuste järgi, millele ma siis keskendun. Mul on võimalik valida ka, mis aasta versioonis see DVG fail salvestatakse. Hetkel ma näen, et viimane versioon on 2018. Nii et see hetkel jääb. Oluline on rõhutada võibolla, et näiteks varasema versiooniga kui 2018 neid faile avada ei saa, tuleb siis konverteerida. Aga hetkel meil on sellega kõik hästi, nii et klikin Save nupul. Nii et ehkki see joonis on alles tühi joonis, siis on hea, kui on see kohe ka salvestatud. Ja seejärel võibolla tasuks korra kiirelt kontrollida, mis on see ühikute süsteem ja kus ma selle üles võin leida. AutoCAD-i põhistes tarkvarades on väga sellise olulise tähtsusega käsurida, nimetatakse seda ka command line, mille sihipärane kasutamine tuleb ajapikku. See lihtsalt võimaldab erinevaid töövahendeid käske sul kiiremini siia käsureale sisse trükkida, et seda sama tegevust operatsiooni läbi viia, mis muidu võtaks rohkem aega otsides mingit ikooni taga. Kuid meie hetkel siis võibolla vaatame ikkagi ikoonipõhiselt enamus asju. Sõltuvalt nüüd sellest, mida sa parasjagu siin Civil 3D tarkvaras soovid teha, on sul kasutada erinev grupp töövahendeid. Ja see erinev grupp töövahendeid sõltub sellest, milline kasutajaliides sul hetkel on aktiveeritud. Näiteks minul on praegusel hetkel Planning and Analysis, aga klassikalisem Civil 3D töövahendite seadistus on Civil 3D, nii et kui ma selle siit valin, siis tegelikult mis muutub see, et mul need töövahendite paigutus ja ka paanide arv ja nimetus osaliselt muutub. Lisaks ma võin näha, et mul on siin vasakus servas Tool Space, mis on Civil 3D tarkvaras väga oluline keskkond, palett, ja paremal pool on Properties. Neid asju ma soovitan alguses kindlasti avatuna hoida, kas nad on siis vasakul või paremal pool või hoopis teisel ekraanil, seda otsustab igaüks ise, mina olen harjunud just sellise seadistusega, aga neid on võimalik siit nime pealt vasakut nuppu all hoides tirida ka välja ja panna siia hõljuma nii-öelda või siis jällegi selle nimepaani pealt tirida niivisi, et just kui on näha, et tekib selline perimeeter ja haarab sellest servast kinni ja siis lasen vasaku hiirenuppu lahti ja jääb ta sinna külge kinni. Samas on mul võimalik ka
mõningaid liigseid nupukesi siin ära peita, kuna ma neid ei kasuta. Siin on näha üks nupuriba, mis on küll Civil 3D tarkvaraga ütleme põhjalikumalt töötama asudes oluline, aga hetkel teeb ta selle pildi võibolla mul siin liik kirjuks, ma võtan selle riba siit lihtsalt välja ja panen ta ristist kinni. Siin on üks veel, et teen natukese selle kasutajaliidese enese jaoks mugavamaks. Samas võib juhtuda ka, et seda toolspace'i ja propertisse üldse ei näe. Näiteks kui ma panen selle siit ristist kinni ja panen selle toolspace'i ka ristist kinni, võib see pilt olla hoopis selline. Ja kus siis leida need kahte põhipaletti? No toolspace'iga on tegelikult väga lihtne. On home ja toolspace ja seda me ajapikku siis kasutame. Ja properties palett tegelikult on ka suhteliselt lihtsasti leitav. Tuleb lihtsalt meeles pidada, et need erinevad paletid ja kasutajaliidese elementid on kättesaadavad ka, kui ma lähen view paanile ja leian siit nüüd omakorda properties paletti. Properties selline väike ikoon on hetkel minul siin. Nende ikoonide suurused võivad muutuda sõltuvalt sellest nüüd, millise resolutsiooniga su ekraan on. Nii et tasub siis hiirega lihtsalt üle liikuda nende ikoonid, et näha selle nimetust, kui veel päris ikooni järgi ei suuda seda leida. Teen kliki ja alati, kui on siis need paletid lahti, siis selline sinakam varjund tähendab seda, et see palett on kuskil lahti. Näiteks siin on üks kuubiku ruubik, mis võimaldab mul 3D-s mudelit navigeerida ja vaadata, seda esitab see view cube, kaob ära kui selle klikkida. Ja vaikimisi, kui ma selle uue joonis olen loonud, siis ma olen pealtvaates. Ja seda näitab jällegi ka siin ülal vasakus nurgas säte top, millel klikkides on võimalik tegelikult vaadata sarnased asju, mida võimaldab ka see kuubik teha. Ja ma vaatan seda esitust sellise 2D joon mudelina, seda esitab omakorda kirje 2D wireframe. Nüüd, kus võibolla selline hästi põgus sissejuhatus on tehtud sellistele olulisematele kasutajaliidese elementidele, siis võibolla mõned ääremärkused veel, nimelt siin all riba peal, status bar riba, siin jooksevad siis kas koordinaadid, näiteks kui ma hiirega liigun, siis need numbrid liiguvad, kus ma parasjagu olen enda mudelis, ja lisaks on võimalik siin sisse välja lülitada erinevaid jällegi sellised abistavaid nupukesi. Kui on sinine varjund, see tähendab, see on aktiveeritud. Kui ma mingit nupukest ei näe, siis on mul võimalik siin klikkida sellel kolmel triibul ja panna linnukene vastava rea ette. Näiteks kui ma võtan linnukes ära coordinates eest, siis see koordinaatide välisid eemaldatakse, peidetakse tegelikult siis jah. Võtan linnukes ära või panen linnukese asemele. Nii et siit võib leida tegelikult päris olulisi kasutajaliidese elemente samamoodi. No ja lisaks on siis muidugi ka AutoCADi põhistes tarkvarades see, et kui ma siin hetkel selle valgel taustal olen praegu mudeliruumis, mudeliruum või ma siis just kui siin joonistan, siis ühel hetkel, kui ma hakkan vormistama enda mudeleid või projekte, et siis ma just kui lähen paberiruumi. Ja selle jaoks ma näen vaikimisi siin all osas ka model ja layout. Klikkides layout peal, see on siis minu paberi leht ja eelseadistatud paberi leht, mis üldjuhul muidugi vajab ümber seadistamist, sest vaikimisi mallist tuleb ta väga lihtsal kujul. Lähen tagasi model peale. Ja kui ma peaksin soovima näiteks seda taustavärvi muuta, siis seda saan ma kõige lihtsamini teha, kui ma teen parema hiirega lõpsu, võtan options ja nüüd on siin terve rida veel põhiseadistusi, mis suuresti ka kattuvad või vähemasti paljud asjad kattuvad tavalise AutoCADiga. Kui ma võtan siit paani display, CRL colors, siis on võimalik 2D model space, uniform background ja võtta siit black või midagi hallikamat, no teen lihtsa katse, kui ma panen siin black ja panen apply and close, siis see taust muutub mul mustaks. Ja kui ma teen uuesti tagasi selle liigutuse, võtan uuesti white, siis apply and close ja ok, jääb uuesti valgeks. No mina hetkel eelistan valget tausta, kui ma seda videot siin üles võtan. Seega see on üldine sissejuhatus Civil 3D kasutajaliidesesse. Ja järgneva sammuna me juba võtame enda InfraWorks mudeli ja püüame selle siis siia Civil 3D-sse sisse importida.